Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ítar babute bout báine bout dhoilla hotábattá hoódde así. Aró bout báine bout dhoilla dhakedde así. Te hás gorí mor báiyain, ítar nam hono injiniyar tákeró no, mackor tákeró no. Ítar bafmaye túai de ítar nam óilde Táker, ítar hás nam, asól nam óilde Táker. Buijjó né ziyé? Te íte foron zomana mare ekkán bicí uñsol takkar nam duaiyé. Íte hoóde bicí dhoóñr nam, fura koume buzé de, siné de, zane de, héndilla ekkán nam ki asé? Héen hoói íte ekkán nam duaiyé de héçe, íte foron zomana mare ekkán nam lot faiyé. Bicí uñsol takkar nam, fura koume siné de, zane de, héndilla ekkán nam íte lot faiyé. Ehón nam yían loibolla íte ki goijjé? Fonná forát táki giyói, fonná foitte, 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 íte ekkuare dhottóri hásil goijjé. Dhottóri hásil gorónor mare íte nam óiye de kiyá? Dhottór Táker. Ítar foóila cúrur nam accíl de Táker, Tákerottú fonná foriyaré nam loiyé de ki? Dhottór Táker. Ehón íte dhottór Táker boniyaré íte hoódde aññí koumolla ham goríyum. Fílot laimmí. Fílot lama mare koumor ham gorór hoiyaré íte foóila cúru mare GRS ottu ekkán cit loiyé. Íte GRS ottu ekkán cit loiyaré, íte ham gorór hoiyaré, ham goitté goitté, íte hoódde aññí aró ór lebelot uçíyum. Héen hoói íte aró ór lebelot uiththé de héçe, URS ottu ekkán cit loiyé. Ehón cit ítattú hoón óiye, diyan óiye, ekkán GRS ottu loiyé, ekkán URS ottu loiyé. Duitá hoóto diyan cit loiyaré, íte koumor ham gorór hoiyaré, ki goijjé, íte koumor thiañ foicá ki asé nái loi, kuñsá hañsá loi, bekkún boska goríyaré, íte Saudi Arobottún ekkuar England mare dái giyói. England dái giyaré, íte foron zomana mare ekkán bicí dhoóñr uñsol takkar ekkán nam duaiyé, e nam yían íte ehón loi félaiyé. Nam loiyaré honnán, ehón ítare hoóde Sura Táker. Ítar cúrur nam accíl de ki, ítar bafmaye túailde ki Táker, Tákerottún fonná forir nam loiyé de ki Dhottór Táker. Ehón Dhottór Táker yían loiyaré koume no siné de, no zane de, no buzé de, ítare hé hísabe íte aró dhoóñr uñsol takkar nam duaiyé de, ó foron zomana mare nam faillé, e nam yían ehón íte loi félaiyé de ki, ehón Sura Táker. Íte nam yían loibolla íte ki goijjé, fura koumor thiañ foicá beggún kuñsá hañsá boska bori loi, íte ekkuare Saudi Arobottú ekkuare England mare dái giyói diya. Ó kiyá nam uán loibolla. Ehón nam yían tattú lageró. Kiyá íte nam yían foron zomana tuaillé, dhoóñr nam, uñsol takkar nam. Uñsol takkar nam honnán? Sura Táker. Ítare ehón Sura Táker hoilé fura Ruáingga koume beggúne siné de, zane de, ítar nam óilde Sura Táker. E íte goillé dhoóñr uggúa sur, íte óilde bout sur. Ítar ettó sur, Ruáingga koumor bútore dóne íte óilde bicí uggúa dhoóñr uggúa sur, bout sur, íte nam óilde Sura Táker. Toi buzá zadde eçé Bangladecor president zibá Dhoktor Muhammad Yunus, UN Secretary General Antonio Guterres, tará duní zon 14 tarikót Bangladecor muhajir kemor mare visit goríbo de ekkán hóbor uçáiye dehá zar. Yíanor babote dui tin añára hotá hoité mone hoór, hás gorí aññí báiyain uinnoré hoiyúm, ziín Bangladecor muhajir kemor mare zulum háijore, genocide háijore ziín 12-14 lak Rohingya koum aiccé, iínor hañsé ekkán request hás gorí. Mor tamam Rohingya koum ziín zulum háijore, genocide háijore aiccé de asé muhajir kemor mare, hás gorí tuáñrar hañsé ekkán request. Te hás gorí ó báiyain, ó mor tamam Rohingya koum, yían ekkán añárálla ekkán cúnali mouka de héndilla ekkán dahá zar, kiyólla tuáñra ze decót táikko hé decór president óite, UN or Secretary General zibá asé, ibá óite fúañti zeté visit gorér, yían ekkán Rohingya koumor ekkán dukkór kaháni buzái faribá de, dukkór hotá buzái faribá de, Rohingyar ekkán bisar hók faibó de ekkán héndilla ekkán acá ummid dahá zar. Hé hísabe tuáñrar hañsé ekkán bicí request gorí de, tuáñrattún ziín muhajir kemor mare zulum háijore, genocide háijore tuáñra ziín aiccó Rohingya koum 12-14 lak. Tuáñra honíkka fet baijjaiyóre hañdiyaré no daháiba. Tuáñrattú zodi otór lage dóile, zobin lage dóile, hók lage dóile, maa boin ókkole bodol loi de iín lage dóile, tuáñra bicí gairot loiyaré, mane jus loiyaré, nizor otóne yad gorí goríyaré, nizor maa boin ókkol haçi félai de, mari félai, rape goijjé de, iínor gairot loiyaré hotá buzáiba de. Tuáñra añára uwácca táki háito no fair, loito no fair, fet bandi, hañdi, mari, iín no daháiba. Iín dahá dóile tuáñra nizor otór, nizor zobin, nizor hók no faiba, bisar no faiba. Hétolla hoitó saidde, Tuáñrattún gairot óna no foribó de, Bormar gorment óite, Mog óite, aijja añára Rohingya koumor maa boin ókkolore dukkunore rep gorí mari félaiye, haçi félaiye, fura de félaiye, kotol gorí félaiye. Aijja añára 12-14 lak Rohingya koumore dece bidece aijja muhajir banai de, aijja añára thambur tole loi aiccí de. Hé, hoiyóre tuáñrattú gairot loiyóre, tuáñrattú nizor othonor, nizor zobinor, nizor hókor lab loiyóre tuáñrattú abas tula foribó de. Tuáñra hoibá de ki, añárattú ekkán dec asé, añárar ekkán othon asé, añárar ekkán zobin asé, añárar zobin óilde Arkan, añárar dec óilde Arkan, añárar othon óilde Arkan. Añára hono háito no fai, loito no fai, duk fai, cúk fai, hono añára Bangladecor zobinot aiccí de no. Añárare 2017 mazé Bormar gorment óite, Mog óite, dine torfóttu miliyóre añárare jenosaid goijjé de, rep goijjé de, kotol goijjé de, kúnakuni goijjé de, añárar maa boin ókkol haçi félaiye, mari félaiye, fura de félaiye de. Iín bordac gorí no fari añára 12-14 lak manúic, añára Rohingya koum muhajir óiye de, rifuzi óiye de, añára Bangladec aiccí de. Yián mane Bangladecor gorment óite, pablik óite, aijja ettór cóke Bangladecor zaga, aijja 16-18 koti, 19 koti manúic, héddur maincór zaga mare, aijja añára 12-14 lak maincóre están di de, sára di de, zaga di de, yián mane añára Bangladecor pablik óite, gorment óite beci beci añára cúkuriya gorí, dua gorí. Iyá gorír muhúrto aibó de, zomanat gorim, ei óite kiyamot forzonto añára Bangladecor gorment óite, pablik óite beci cúkuriya gorír. En hoibá de. Tano buziya, honikke fet baijjaire hañdiyare no deháiba. Zodi fet baijjai hañdi dehái de óile, nizor othon, nizor zobin, nizor hók, nizor rait, nizor bisar no faiba. Hétolla hoi zaite mor báiyain, tuáñra yadgiri uán goríba de, añárar maa boin ókkol haçi félai de, mari félai de, kotol gorí félai de, fura di de, bafor moto ziyór goijjé, ziyór moto bafor goijjé, maar moto fuar goijjé, fuar moto maar goijjé, endilla hontú zulum goijjé de, rep goijjé de, haçi félai de, iínoré yadgiri goríyaré, nizor dec de, nizor othon, nizor zobin uzu saiyaré, hókkan hoibá de. Buijjó né yá? Hé hísabe mor báiyaine buzí faiba acá gorír. Ar dui tin lombor mane arekká hotá hoitó saidde, honnán óile, ziín húdu muhajir kemó mare, haçahaçi, maramari, kúnakuni, kotala kotili ór. Aijja 6-7 bosór, 8 bosór moto ziín soler mamela. Iín to hono Bangladecor gorment or level mare zai no farer, fúni no farer. Tuáñra ziín haçer, marer, dórer, iín becittún hoddúr zadde, iín hoçé dehédde, fúnedde, becittún noóile PM fulice zaner, noóile fulic ókkol, piyada ókkole, sambádik ókkole zaner, iín becittún noóile Ukiya tana, Cócor tana zadde, eddúr zadde. Yar uore hono zanne no zar. Bout bosór moto guzori saila, hañdi saila, hoi saila, uzur di saila, ham no óilo no. Yá zettót ehón Bangladecor president zettót Doctor Muhammad Yunus zettót tuáñra ehón refugee kemó mar aiyér. Tuáñra ze honó holo goijjó, ze honó torika loiyaré, zendilla gorí faro, héndilla goríyaré, híbar hañsé tuáñra dorhás félo. Híbare buzó. Híbare hoibá de ki, ó Doctor Yunus, Bangladecor government president, tui uggúa añárar baf, añárar Rohingya koumor uggúa president. Añára tottú e bisargán saidde, ehón muhajir kemó mare, beca beci kotala kotili, haçahaçi, maramari, kúnakuni soler, eçe bout dhoilla bodhoilla kisimor kisimor sontrasi group ókkol, terrorist group ókkol asé. RSO group asé, Nobi Sinha group asé, Monno group asé, folana group asé, Islam Mahaz group asé, zetto dhoilla group ókkol, tonzim ókkol asé. Iíne beca beci añára muhajir refugee ókkol beca beci ottasar gorer, zulum gorer, ottasar gorer, kúnakuni gorer, kotol gorer, marer, haçer, dórer. Iínore tuáñra hótom goríyaré, tuáñra kemó mare nirapot diba buli añára Bangladecor government e bisargán saidde. En hoiyaré tuáñra ze honó holo goijjó torika loiyaré, Bangladecor government president ziba Doctor Muhammad Yunus aiyér, híbar hañsé tuáñra dorhás félo, híbattú tuáñra e bisargán só, híbare buzó. Buijjó né? Kiyólla tuáñra ettókkal buzái de, becittú sambádik ókkole fúne, becittú fulic piyada ókkole fúne de, becittú zaile Ukiya tana zadde, yar uore gile Cócor zadde, yar uore hon ar zaito no de. Hétolla tuáñrar mamela iín uore levelot no fúne, uore kuço mare no fúne, uore president ókkol no zane, hé hísabe iínore gaid gorí féle de tará. Hone, ítara cúkkur ókkol, thiañkur ókkol, ze fulic piyada ókkol, sambádik ókkol asé, iíne tuáñrar hotár bekkúnore gaid gorí féle. Hé hísabe tuáñra zendilla holo kucíc, ze honó torika loi, ze honó kucíc gorí, tuáñra Doctor Muhammad Yunusor hañsé dorhás félo, híbare buzó. Ó Bangladecor government, ó president, añára tottún ei nirapottagán saidde, ei bisargán saidde. Muhajir kemor mazé zettór dhoilla terrorist group ókkol, cóntrai group ókkol asé, Nobi Sinna group, Islam Mahaz group, ARSO group, zettór dhoilla group ókkol asé, iínoré tuáñra hótom goríyaré nirafotta aníba boi ar kemor mazé cánti goríba boi añára beci acá gorí hoiyaré Doktor Muhammod Yunusor hañsé tuáñra dorhás felo, hísabe incállah tuáñralla ekkán muúmikká ekkán nirafotta acá óibo de hín ekkán ummid dahá zar, hísabe báiyaine buzí faiba acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.